Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske siphinde singene kule meko ethi ke abadlali abathandathu bokuqala leKaizer Chiefs kuthiwa ke bangakhona bafithi, bangakhona baphumile pha kwi-injury ebebebizwa ngayo pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Njengoba niyazi ukubana ke iKaizer Chiefs bememezela abadlali abayi-10 ke abakwi-injury pha kuqela kule Kaizer Chiefs ke kuthiwa ke ngabadlali abathile pha abasekho ku-injury. Kumzekelo pha uChislet, umzekelo pha uNkanyiso Shinga, umzekelo pha uLebogang Maboye, umzekelo phaya ke uIgadora. Kuthiwa ke bona ke bafithi bakulungele into yokubana ke bangadlala nanini, mhlawumbi ke ngomso bangadlala umdlalo wokuqala kho mntu waziyo. Nale ndodanyana kaSilva ke nayo ired yokubana ke nayo ingaphinde ibuye ingene ngaphakathi pha kwiqela kule Kaizer Chiefs baphulaphula. Kho mntu wazi into yokubana ke bawudlala nini, kodwa kuthiwa baredi into yokubana ke bangaqala ke umdlalo wabo wokuqala kule sizini nanini na. Lowo ke nguLebogang Maboye, ibe nguChislet, ibe nguNkanyiso Shinga, izibe nguIgadora. uSilva kudala ke nake dlala umfana omntana, noko sebembonile abantu abaninzi. Ngiqinisekile into yokubana ke abantu bajonga abadlali ke bane sendibabala into yokubana ke noko barhala into yokubana bake bababone pha ngaphakathi emabaleni. Baphulaphula ke enye into ke funeka siyigxinise lapha ke kuqela ke leKaizer Chiefs kwabantu bane-injuries, kuquka pha uPaseka Mako kunye ke Thabiso Monyane. Akhumbula into yokubana ke uThabiso Monyane umfana omdala besesibethelela isikhonkwane pha kwi-right back eqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala kubonakala into yokubana ke nguyena ke uza kuyi-owner la right back umfana omdala, kodwa ke ngenxa yemeko ke zomonzakalo we-injury end up umfana omdala ke ephume dede lapha uSolomons. Bathi ke abazingcuphephe abaziyo ke uPaseka Mako kunye ke noThabiso Monyane, abafana abadala, yiyo laa nto benze babe baphulukwana nendawo yokudlala Orlando Pirates. Kuthiwa ke banebhadi lokulimala njalo, bakwiiplayers ezithandwa zii-injuries apha ke eMzantsi Afrika. Kuthiwa ke laa nto yabo ke yokuthandwa zii-injuries yiyo ke yalichaphaza, yenza into yokubana ke Orlando Pirates ba-endaphe sebenganaspace, sebengasadlaliswa pha iOrlando Pirates, ngoba kuthiwa ke bebelimala njalo. Yintetha ke leyo ke ephuma kwiingcuphephe kubantu ke abaziyo, abajongene nemeko ke zabadlali. Bathi ke banexhala ke ingabaphindi le nto napha kwiqela leKaizer Chiefs, le nto yabo ke yokuthandwa zii-injuries, ngoba ke hleze iphinde ke ibenze napha kwiqela leKaizer Chiefs ke bangalungi, ba-endaphe bengadlali. Injalo ke lo ke nguThabiso Monyane kunye ke nale ndodanyana yakwaPaseka Mako. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.